Saya buang nih kagak enak. Pahit. Ini pare. Pare di mana-mana. Mau di Inggris, mau di Libanon, mau di Suriah, pahit. Lah memang rasanya pahit. Kalau manis bukan pare. Apa tuh? Diabetes. Nangis lo kalau gua kasih tau. Pungutin, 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 pungutin. Aku tak bisa bangkit lagi. Juga emang gua kalau jadi penyanyi. Siap berangkat, rapiin sayuran. Oh, ini biar ibu-ibu ngeliat. Tuh, tuh, oh komplit. Bayam, sawi, sorasem, bawang, ayam. Mana ayamnya perawan tuh masih berdarah. Bawang putih, bawang merah, bawang putih, bawang merah jangan digabungin, gabungin berantem. Waduh, anak raja baru bangun. Iya dong. Iya dong, kita udah mulai mau kerja. Gimana sih lu? Ya udah kita berangkat dong kalau begitu. Nah, lu siangan mulu habis ngapain sih lu? Begadang, nonton TV. Nonton TV pagi? Nonton TV sampai pagi. Pantes TV gua badannya anget. Gua nggak habis kayak pas gua mau jualan. Nonton TV, TV semut berantem. Semut berantem, semut berantem. Anduk ke mana? Belakang. Belakang di mana? Ono ke warteg. Jemur. Lu kalau jemur anduk gue, jangan deket warteg. Emang apa? Anduk gue gede, sekarang jadi segini kecil. Gara-gara? Dipotongin sama dia dibikin babat. Wah, wah. Lah kagak bilang sih, kagak mesen. Abang. Udah ambil sana. Wah, abang yang ngambil. Males banget nih bocah nih. Jalan juga. Gue lupa deh. Nih. Apa? Lo rapiin dagangan semua, gue sebagian udah gue rapiin tuh. Iya. Lo periksain yang mana sayuran yang nggak pas, ya kan? Yang nggak enak, atau yang kelihatan kurang bagus, buangin. Buang. Karena ini supaya langganan kita tidak pergi. Betul, Bang. Karena pembeli itu adalah raja. Adalah raja. Ingat? Oke. Ya. Sip. Awas. Oh iya, gue lupa. Apa lagi? Gue ke dalam mau ngapain ya? Aduh. Pembeli adalah raja. Iya. Pilih-pilihin kita sortir. Oh enak. Garing. Ya, deh, kita berangkat. Ayo, oh. Capek. Ini saya buangin. Kan kata abang, pembeli adalah raja. Ya kan, kita dagang-dagangan jualan sayuran yang enak dan yang bagus. Ah, bener omongannya. Ya bener. Ah, terus? Ini yang kita buang nih agak enak. Pahit. Ini pare. Pare di mana-mana. Mau di Inggris, mau di Libanon, mau di Suriah, pahit. Lah memang rasanya pahit. Kalau manis bukan pare. Apa tuh? Diabetes. Nangis lo kalau gua kasih tau. Pungutin, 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 pungutin. Ayo, pungutin semua. Deh, diri lu. Lu makanin. Ayo makan. Makan habis. Makan. Growot. Terus gigit. Makan. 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 Bang, kita udah mundar mandir, Bang. Apaan? Kita udah mundar mandir, tetep be, orang ada dapat kerjaan. Lu masih mending, gua udah seminggu nih bawa ijazah nih. Masuk pabrik sono, pabrik sini, sampai ada orang ngumpul. Gua bilang pabrik nih, samperin bawa ijazah, mau ngasihin. Katanya rapat RW. Sekarang di mana-mana. Orang lagi kumpul-kumpul. Iya, kita nggak tahu. Sekarang di pos satpam udah ada tulisannya. Tidak ada lowongan, tidak ada lowongan. Iya, bener. Lah, kalau dia kagak lowong, gimana satpam masuk ke posnya? Itu pintu maksudnya. Iya. Udah susah sekarang. Masuk udah ngerjain apa? Ngerjain apa? Apalagi saya, Bang, kalau saya udah masuk TNI nih, tentara. Udah jadi mayor kali, Bang, ngarang. Mayor, jadi gembok. Mayor dong, Bang. Lah, terus kenapa lo kagak masuk? Nggak didukung kali sama keluarga? Justru itu, Bang, semua keluarga keluarga pada ngedukung. Emak ngedukung. Bapak ngedukung. Nenek Nenek enggak kali? Ngedukung. Ngedukung. Ah. Nah, terus? Cuman yang nggak ngedukung tinggi badan saya, Bang, yang nggak ngedukung. Iya. Lo kalau mau jadi tentara, mendingan tentara sekutu. Sekut maksudnya? Iya, bukan Amerika apa semua, bukan. Terus? Tentara sekutu, Yang tentara yang kecil-kecil. segede kutu. Jadi bos besar saya berarti. Bos besar gimana? Lah, terus gimana ini? Lah, mau kemana lagi? Masalah Semua kerjaan. pabrik yang ada di Indonesia udah kita datengin. Iya. Ya kan? Nggak ada yang nerima kita. Lu Iya. juga kayak ngintil. Lah, harusnya sendiri-sendiri. Ya kan namanya sehidup semati kayak Hidup gitu, semati emang gue bini lu. Gue masuk, lamar, satpam ngomel. Bang. Apa katanya? Jangan bawa anaknya dong, Pak. Anaknya apa? Tuaan juga dia pada Bilang dong, saya juga pakai kemeja. Ya gimana? Gimana, Bang, jadinya? Enak. Ya, Wah, kenapa? Sekarang ada ide. Itu apa? Lah, itu surat lamaran. Ah, udah nggak diperluin lagi. Nggak perluin. Lamaran-lamaran begini. Mendingan ngelamar sini. Gue kita ngelamar nyari-nyari ke pabrik lagi. Udah, udah ikut gue. Iya, Iya. kemana? Hah? Kemana? Udah, pokoknya ikut. Eh, Iya, Bang. Mantap. Ayo dong. Ayo, sini. Ayo. Sini. Bang, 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 bang. Abang, abang. Lu sih. Ah, gua kata buat ginian nih. Lu, sini. Ayo. Abang yang bawa apa nih? Ah. Abang yang bawa. Ah, udah. Ayo, ayo. Berapa, Pak? 20 berdua, Pak. Gua nggak bisa, nggak baca apa? 25.000 satu orang. Mana kecil, Pak, tuh. Anak kecil apaan, udah mateng tuh? Mateng emangnya duku Palembang. 20.000 berdua, Pak. Enggak bisa. Lihat dong. Gimana sih, Pak? Udah nih, terima nih. Terima apaan kamu, kalau nggak keluar ya sana. Banyak yang ngantri tuh. Ah, Iya, tapi kan saya berdua nih, Pak, nih. nggak cukup itu 25 satu orang. Gimana sih? Ya kita deket-deket warga sini, Pak. Ini kurang tuh duitnya mau masuk. 25.000. Ah, ini duit kurang mau masuk. Nggak baca ini. Bisa baca nggak? Udah, besar nih. Udah sana, sana, sana. Kalau nggak punya duit jangan masuk. Sana. Baru begitu aja. Bang. Mulai, mulai, mulai. Oh, aduh, Pak, Pak, Pak. Pingsan, Pak. Pingsan, pingsan. Pak, Pak, tolong, Pak. Pak, tolong, Pak. Waduh, Gotong, Pak. Angkat. Angkat. Emang kantong kresek adek saya? Pak. Pingsan, Pak. Kenapa bisa pingsan begini nih? Pingsan, Pak. Bentar, bentar, bentar. Oh. Apa itu, Pak? Wah, jangan terlalu dalam, Pak. Ntar nyelip. Aduh, gimana? Enak kan? Oh, makasih banyak, Pak. Iya. Makasih banyak, Pak. Udah, Pak, makasih banyak, Pak. Udah, makasih banyak, Pak.